अदु ngarang makta khoi gi madam Sonia Gandhi na AICC gi president na moi gi yamna clear oidaba policy se masina migrant workers sing maroi na masida confusion na misalele moina moiji mayumda hanjage haiba matamda madugi travel expenditure trend da hanba sidaida masi government na puthokani hai putho hai workers sing na puthon gani hai adu ergadi akhoi tumin lei thokpa yaroi koi Congress party na state leiba Congress party madugi entire expenditure se karino koi fund drive tawbani khangde am torga khoi na migrant workers gi damta da koi party na migrant labor sing se masigi entire expenditure se koi party na puthokadabani haiba mana kanba state amaga loina koi state su madugi magi instruction directive se koi da pirakpa aduna ni koi government na yamne clear oiba policy ama ngahak leitana hongto hongjin nataba clear cut oiba policy ama Manipur gi praja sing da khanghan biu mapandal leriba khoi gi sainau sing laik tamurga halakpa yadadana stranded oidana leriba or business tauba or natraga treatment tauba saluba leriba singse masi halakna na bagi travel fair cha si masi nahan ge dumaina Guwahati de loriba adumaina nasana biar taujagada bani haigadoribra adungarang Madam Sonia Gandhi na masi question si raise taurga government na masi clear oiba policy ama lauthoktragadi akhoi Congress party na madu entire expenditure si purani haiba kandada ngarang athengbada haiba tare 85% amana central government na madugi expenditure si purani aduga lemhoriba 15% na state to gi state government na purani hai adu masi kadai bhauba chummi no chumdabano adu state government sina yamna madugi asengba clear oiba moigi policy ngak leita hongto hongchin nataba ama Manipur gi praja sing da moigi stand se madu khoi khangba pame madu da moina karigumba confusion oina sum leiba taraba akhoi mayam da hujik have line number contact number district khudingi khoi number amam pijari basini masidai da any migrant workers sing maruina khoi gi Madam Sonia Gandhi gi directive matungina khoi gi help line number contact number pb se mada detail pb raga masi akhoina deport tona ba hairi Manipur gi halan gina ba adi puchalna ba masi gi type tona ba nodal officer haiba tare madudi bureaucrat officer sing state government na madugi deep moina madugi du train gi reservation hairo ama hairo madudi government na bureaucrat officer madu nodal officer lemne moina type tobiba akhoina masigi lairiba hangigada ba lakada ba singdo akhoi hanna madugi detail do akhoina madu organize tawdana madu moidu khomjan jagani adu hanasu hanagiduna akhoi kendra gi haiba tare ko kendra gi su government na mapanda leiba constituency wise PO haidana khoi concern DC sing da su madugi list sing do khoi pisan jagre honorable chief minister gi office da su pisan ba su yaunai hai madu pisan jagre madu nattaba akhoina haijari bisdi maru oina khoi AICC gi honorable President Madam Sonia Gandhi na pirakpa directive se masi khoi follow up action haiba tare migrant labor sing khoi Manipur da leiba haningba Bihar da gi oiba yai Assam da gi oiba yai amadagi oiba yai sigumba particular mayam chingsi pisan biraga government na masi pudragadi migrant work labor sing se masi government na madugi entire expenditure se pudragadi khoi party na pugadabani haiba se madugi follow up action haiba tare khoina Manipur gi praja sing da adu maruina migrant labor sing da khoina party gi tarap tagi khoina khanghan jabani